Ангелина Юнда ужан улсаз вашкала сям-йылолысь кырӟанэз быдэстэ. Поётся на Троицу, на русальную неделю. Люблю напевать её. Что-то как-то она мне, видимо, может, из того, что пруд, вода. Потом, это же тоже вода, понимаете? Кибашлы Сочиысь вуиз. Ижкарын вордӥськем кышномурт ог 20 ар дораз ӧз вуылы. Муг сётӥз «Удмуртский лёд» фестиваль. Туэ со нырысьсэ ассэ выль удысын эскере. Пӧртэм ужрадын Маршаклэн «12 месяцев» выжыкылызъя вордӥськем малпанъёсты йӧлэсь лэсьтоно. Кышномурт художник сирота нылашез быдэстэ. Фестивале пыриськыны куронъёс быдэс Россиысь 40 художникъёслэсь вуизы. Быръемын вал 12 командаос. Озьы Ижкарысь тымет дорын табере огазе ужало Карелиысь, Мурманскысь, Москваысь, Екатеринбургысь усточиос. Быгатонлыкъёсынызы паймыто асьмелэн кибашлыосмы но. Ну вот этот момент мы с тобой давай оставим, вот этот, который сейчас вытащили, видишь, там. Ага. Куке веразы 12 толэзь шуыса, та времена года, в общем, кызьы. Мынам йырам лыктӥз, что толалтэ толэзьёсыз вань валъёсын ӵошатыны, соос буран поттэ кадь, вот, и вал буран полтӥ мынӥсь, сыӵе син азям пуксиз. Йӧэн ужаны кутскон азязы кибашлыос лэсьтоно ужзэс пластилинлэсь быдэстӥзы. Малпамзыя, та вал тулыспал толэзез возьматэ. Вань ужъёс быдэстэмын луыны кулэ вуись арнянуналлы. Борис Петров, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».